As an introduction, this visit of Syeikh Yusuf Estes to Japan, so organized by Japan Muslim Peace Federation. So we also want to thank Syeikh Yusuf Estes for coming to Fukuoka, and then tonight we're also very honored to have Takamata Sensei as a multicultural counselor from Kyushu University International Student Office. So for the first part of the program, I think I want to invite Brother Emma to recite few ayat from the Quran. 皆さんこんにちは。今日のプログラムはユースフ・エステス氏がアメリカからのプログラムですが、皆さんようこそいらっしゃいました。このプログラムは来られたユースフ・エステス氏が日本ムスリム代表連盟、日本ムスリム平和連盟という団体の招待によって来日されていますが、JMBF という役なんですが、JMBF の代表として私はモハンマドさんが今日のプログラムで通訳をやらせていただきます。それでは今日のプログラムをスタートします。まずコランのリサイテーションから始めたいと思います。أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. So the next program will be the opening speech by Takamata Sensei. So for your information, Takamata Sensei also the advisor. Yeah, before that, some suggestions from our brothers. Because this is a live program, so we need you to switch off the handphone and then just keep quiet during the whole event. Inshallah. So one more time, this is opening speech by Takamata Sensei.
also advisor to KUMSA, which is Kyushu University Muslim Student Association. プログラムを始める前にいくつかの注意点があるので、こちらのプログラムは生放送の世界のテレビでされているところがネットを通しての生放送されているんですから、皆さんご自分の携帯とかその他の機械を消しておいてください。それでできるだけ子どもたちも泣かないように、プログラムの邪魔にならないように注意してください。それでは高松先生の講演をまずいただきます。こんにちは。日本語で話します。私は留学生センターの教員で高松と言います。ようこそ日本へいらっしゃいました。ようこそ福岡へ。My name is Takamatsu. I'm in charge of the foreign student section, and I welcome you, Professor Yusuf Estes, in Fukuoka. 福岡県は、留学生の数でいうと日本で2番目に多いところです。東京の次が福岡で、その次が大阪、福岡はすごく多い。And the number of the foreign students in Japan is Tokyo is number one, and second is Fukuoka. So there are so many students. By the way, number three is Osaka. So Fukuoka is in quite a high position. 私は留学生センターで働いていて、このKUMSAのアドバイザーをしています。で、近くにモスクもできましたので、少しずつ、イスラム教についての理解は深くなっていると思います。I'm also advisor of KUMSA, and because of that, activities of Kyushu University Muslim Student Association advisor, and because of that association and the mosque near in this area, people understanding about Islam in the local people is increasing. それでもまだ日本の人にとってはイスラム教というのはよくわからないということが多いので、こういう機会にいろいろと勉強させてもらって少しずつ理解していきたいと思います。Still, Japanese people don't have much knowledge about the Islam, so this is a very good occasion to know. For Japanese people, they can get a chance to know Islam. じゃあ今日は楽しみにしてます。どうぞよろしくお願いします。So please, we are waiting for your speech. All the praise to Allah, the one who made us as Muslims. すべての称えがアッラーにあります。アッラーが私たちをムスリムとして作ってくださった神様です。Alhamdulillah. So they asked me to speak a little Bit about how Islam. And was it's on. Maybe it's just going like the problem is when you hear that, it means it has a squelch built onto it. You get too loud, it'll cut it off. That's probably the problem. That's why I said earlier I didn't want to have extra mics. You have more than one mic, it'll do that. なんか他のマイクとか電子機器がついてるんじゃないでしょうか。それが邪魔になっていると思いますが。Briefly. I want to give you more time. I'll do that. All right. It's still cutting out.
Something, but no, there it goes. Now, if you can hear us? Yes. If you can't hear me, raise your hand. もし聞こえなかったら手を挙げてください。 They asked us to wait. Everybody was here before we begin the program. プログラムを始める前に皆さんが来るのを待ったということですが、 They said, do not start the program till everybody is here. 皆さんが来るまでに始めないでくださいと言われました。 So here, ここにいない人はぜひ手を挙げてください。 the question many people ask, how could somebody who's from the West, somebody who's from Texas, somebody who's preaching the Christianity, how could this person become a Muslim? How? たくさんの方が欧米のアメリカのテキサスの人がキリスト教の普及活動をしていた人がどうやってどういうことでムスリムになって今日はここに立っているということは疑問があると思います。 And how it started in my case is that my father told us we were going to do business with a man from Egypt who is from Cairo, who is a businessman. And I was very excited because this is a good idea to have international business, and especially with someplace like Egypt, ancient place with a big history, pyramids, Nile River, Cleopatra, you know, good stuff. 私の場合は始まりは父親からエジプトのカイロの人とビジネスをするという話から始まったんです。で私もすごいワクワクしました。エジプトという歴史的な国、ピラミッドがある、クレオペトラがある、そういう国の人とのビジネスができれば国際的に展開していくということは非常にいいなと思いました。 Then my father said that this man is a Muslim. And I said, oh, no, we can't do business with these people because they, you know, these guys are hijackers, kidnappers. These are the, you know, terrorists. それで父親がその方がムスリムだというふうに言ったのです。そしたら私が、いや、それならもうビジネスできません。この人たちはテロリストで、ハイジャッカーで、いろいろ犯罪者である。イスラム教の人とはもうビジネスするわけにいかないというふうに私は言いました。My father told me that it doesn't matter, we have to do business with this man, and I want you to treat him in the best way. でも父親からはやはりこの人とビジネスをしたいからもうぜひ付き合ってやってくださいと言われました。And he said, you're going to meet him, and I said, okay, but it has to be my way. で、この人と会ってくださいと言われたら、じゃあ私は自分のやり方でやりますと言いました。He said, what do you want? What's your way? どういうふうに聞かれました？ I said, I want to meet him on Sunday. I want to come from the church. I want to have my Bible with me and have on my hat which says Jesus is Lord. 私が条件を出しました。日曜日に教会からの帰りでバイブルを一緒に持ってキリスト教の印である帽子をかぶってそこにイエス・キリストが私たちの神であるというふうに書いてある帽子をかぶって状態で会いますと言いました。And that's what I did. On Sunday, I was going over to my father's place to meet this man, this Muslim man. それで日曜日にそういう状態で父親のところにそのムスリムの人と会うために行きました。I was imagining what is this man going to look like.
その人はどういう格好、どういうふうに見えるかなというちょっと楽しみでした。Is he going to be wearing, you know, the long black dress thing, and is he going to have the big turban on his head, and he's going to have the eyebrow that goes all the way across like this? 黒い長い服、伝統的な服を多分着ているだろうとか、それで大きなターバンを巻いている方に、それで眉毛をなんか長い黒い眉毛にしているだろうなというふうにちょっと想像していました。Is he going to have a big beard? Is he going to have a sword? それで大きなひげがあって、もう多分刀を持っている人だろうかなというふうにも思っていました。Actually, I was imagining he's going to look like Ayatollah Khomeini. イランのアヤトラ・コメニのことを私は想像して、その似てるかなとちょっと思ってたんです。But when I got there, the man that he was showing me said, "This is the man." I'm looking at this guy. It surprised me. 実際、父親のところに行って、この人ですと紹介されたら非常に驚きました。And he was just wearing normal clothes, regular Western clothes. 普通の洋服を着ていた人でした。And he didn't have he didn't have a beard. ひげもなかったんです。He didn't have any hair at all. He was bald. 頭も坊主でした。So when I met him, I just was surprised, and I began right away asking questions. 非常に驚いて、私の想像とは全然違ってましたから、驚いて質問をいろいろしていました。I asked him, "Do you guys believe in God?" 神を信じるかというふうに聞きました。He said yes. その人がはいと答えました。So but you don't believe in the Bible? He said, "Oh yes, we do." でも聖書バイブルを信じないでしょと言ったら、いや、違いますよ、信じますよって言われました。Said, "But do you believe in Adam and Abraham and David and Suleiman and Moses?" He said, "Yeah." アダムとアブラハムとかモーセとスレマンという預言者たちを信じますかと聞いたら、信じますよと言われました。He said, "Yeah, but you don't believe in Jesus." でもイエス・キリストは絶対信じないだろうと言ったら、He said, "Yes, we do." 信じますよと言われました。I was surprised. それで非常に驚きました。He said, "But you don't believe like Jesus is the miracle birth, that he is the Word of God, that he is the Christ." イエス・キリストが普通の人間と違う生まれ方、それが非常に神様の特別な印であるとか、そういうことは信じないだろうと言ったんですね。He said, "Yes, we do." それでもその人が、いや、それも信じますよと言われました。He said, "But you don't believe he's with God, he's going to come back in the last day." He said, "Yes, we do." でも、イエス・キリストがまた最後の審判の日の前に、またこの世に現れるということは信じないでしょう。そしたら、いや、それも信じますよ。So I said, "Okay, this is going to be easy. We can convert this guy, no problem." そしたら、この人はもうキリスト教に変えてもらえるのが簡単だなと思いました。My father told me, "Just leave him alone. He has his religion, and we have our religion. We don't need to be talking about religion. Just leave it alone." 父親がもう彼は彼の宗教で、我々は我々の宗教で、その話はやめましょうと言いました。But I had other ideas. でも私はちょっと違う計画でした。For the next 3 months, we worked together, traveled together, even lived together because he moved into our big house. And during that time, I got to know him very well. その3ヶ月は一緒にいるビジネスとして、いろいろなところに旅をしました。それで一緒に暮らしました。なぜ彼が私たちの大きな家に引っ越してきたからです。We discussed many things about life, about belief, about religion, and in general, we talked about how people could be together in this world, even though they have religion, but they could still work together.
神聖について、宗教について、いろんな話をしました。それで、このいろんな世の中にいろんな宗教の人がいるんですが、その宗教を超えて一緒に平和的にどうやって暮らすかみたいな話も結構やりました。I used to try to debate with him, to try to, win every argument we had. 自分たちの中にキリスト教について話がいろいろあったものを持って彼といつも議論をしたがっていたんです、私は。Until one day he said to me, I am ready to go to your religion. I am ready to become a Christian if it's better than Islam. それである日彼がこう言いました。私はあなたの宗教、キリスト教に入るのは良いですよ。ただし、その宗教が、キリスト教がイスラムより良ければ私がそこに入ります。And I was thinking, we got him. We got him. It's easy now. もう勝ちました。もうこれでは簡単ですと思いました。Because Christians do not have to pray 5 times a day. キリスト教は毎日の5回のお祈りはないし、We don't even have to pray 1 time a week if we don't want to. 週1回も別にする義務はないですし、And we don't have to fast the month of Ramadan. それラマダンの断食もありませんし、We don't have to make Hajj to some place in the Middle East. 巡礼とかも行く必要はないし、And we don't really have to read scripture in regular language that came, like, for instance, Quran is in Arabic. So we don't have to read the Bible in fact, you don't have to read the Bible. もうバイブルなんか別に自分の言葉とかで読む、いや、なんか別にどんな言葉でも読む必要すらないんですから。Only thing you have to do one thing. Say Jesus is the God, He died for your sins and finished. That's it. ただ信じるのがイエス・キリストが神様であって、私たちの罪の代わりに亡くなったということを信じるだけなんです。And I still believe that form of Christianity has to be the very easiest religion on the planet. There's nothing easier than that. 今でもこのキリスト教のこの形はもう世界一簡単な宗教になっているなというふうには今でも思いますが。But then he finished the sentence. それで彼はこう言いました。He said, I will go to your religion if it's better than my religion. 私はあなたの宗教に入ります。もしこの宗教が私の宗教より良かったら。But you need proof. ただしそれをあなたが証明しなきゃいけないんです。I said, proof? Religion is not about proof. Religion is about faith, man. それで私は言いました。宗教には証拠とかそういうものではないでしょう。宗教は信じることだけでしょう。He said in Islam, we have faith, but we have proof to back it up. 彼がこう言いました。イスラムでは信仰ですが、その信仰を支える証拠はちゃんとありますよ。それ強くできませんよ。So I looked at him and I said, do you mean you Muslims can prove there's God? そしたら、じゃああなたたちイスラム教徒が神様がいることを証明できるんですか？ Then he said to me, do you mean you Christians can't? で、彼がこう逆に質問しました。じゃああなたたちキリスト教はそれ証明できないんですか？ Oops. Translate, oops. もう皆さん分かりましたね。Good question. The biggest problem that I find in this part of the world, that no, I'm not talking about how I came to Islam. I'm just telling you, in this part of the world,
I find the biggest problem, people don't want to discuss religion at all. まあ、その話をちょっと置いて、この世界のこの地域、この日本という地域には宗教の話をあまりしないことは非常に驚いたんですね。Do you know why they don't want to discuss religion? どうしてその宗教について話しとか議論はしないんでしょうかね。Some people say, well, because it interferes with tradition. ある人はこれをこう答えるんですよ。これ伝統とはちょっとSome people said it interferes with the culture. ある人が伝統とある人は文化と変わるからその話をしたくないと言います。The people will fight over this idea. これについてこうしたら喧嘩の元になるでしょう。I'd like to offer you another idea, just another idea. でも私は違う提案したいんですね。If I ask you, let's discuss marine biology. 海洋生命を議論しましょうと例えば提案したらどうでしょうか。Or cardiac surgery. あるいは心臓の手術のことは例えば話しましょうと言ったらどうでしょう。Or if I ask you, let us discuss the matters of the universe and how it is, some technical issues in the universe and how different planets are formed, etc. または宇宙についてかなり詳細な技術的なところでどうやって太陽が生まれたとかそういう話とかしたらどうでしょうか。Not very many people in this room would like to discuss these things. 多分この部屋にいる方々もほとんどそんな話をしたくないでしょう。Do you know why? どうしてでしょうか。Because we don't really know about those things. なぜかと言ったらそれについて知識はないから話をしたくないんですね。It's difficult to hold an intelligent conversation about something you don't have a clue. 自分がちゃんと知識のないものについてあまり議論ができないからです。So if you haven't any proof, then all you're going to do is sit and argue with another person who has no proof. ちゃんとした証拠がないならもうただの討論だけにしかならないでしょう。Even amongst the Jews and the Christians, there's an argument because each are saying, no, we're right and you have nothing. The other one is saying, no, we're right and you have nothing. And in fact, both of them have nothing. ユダヤ教とキリスト教の中でもこういうもう私たちが正しい、いやいや、あなたたちじゃないよ、私たちが正しいという討論ばかりがなったりすることがあります。でも私から見ればどっちも何の証拠も根拠もない討論ばかりですね。So this issue that the man brought up to me is really the whole essence of the matter of the discussion. Because if you don't have any proof, why are you even in the discussion to start with? それで話に戻りますが、父が紹介したビジネスマンの映像と話をすることになって、いろんな宗教について話で自分の勉強になるというような状況でした。If you think about this, what is the proof? I mean, real proof that God exists. 神様の存在について本当の証拠って何でしょう？ The atheist will say they don't believe in God because there's no proof. 無宗教の人は神様について証拠がないから神様は存在しないと言いますね。When I was in Sweden, Denmark, and Norway years ago, I was told that all the people in those countries are atheists. 何年か前、スウェーデン、デンマークに行った時は、そこの国々の人たちがみんな宗教だというふうに言われました。And while I was there, in each country, they would tell me the nice things about their country, and they would tell me they have this and they have that, and many things that they have. その国の人々が自分の国にあるものについて、この国にはこれがいいが、この点がいいことですとか、というふうに良い点をいろいろ示していました。And they were proud to tell me that they were number one for being atheists. それで彼らが無宗教である、もう世界一第一であることを誇りを持っていました。That they were the
last ones to accept Christianity and the first ones to kick it out. Each country said this. Last one to accept Christianity and first to kick it out. その3つの全ての人が自分がもうキリスト教を受け止めるのが多分最後の人でしょう。それをなんていうかもう追い出すのがもう最初であって、自分がまさか受け入れるっていうのは考えられない最後の人でしょうということを言いました。And they were proud to tell me that they were also, each one said, we are number one in the world for suicide. それで全ての人が私たちの国が自殺では世界一であるということもなんか誇りを持って言っていました。And they're proud of it. それが誇りという感じでした。Number one for suicide? 自殺で第一というのは誇りでしょうか。This is very strange. これはとても変ですね。Now, I think all of us know the story that Darwin has about we used to be monkeys and the monkeys used to be something smaller than that and then it used to be something else and back and back and back. You know the story, yeah? もう皆さんダーウィンの進化論をご存知でしょうね。人間が人間になる前に猿で、猿になる前がもっと小さい動物とか、その前ももっと小さな動物だったということをご存知でしょう。The interesting thing is, for me, in the airplane coming here today, there are magazines in the airplane talking about Japan with museums displaying very clear images of the handiwork of people 5,000, 8,000, even 10,000 years ago. 今日ここに来る時の飛行機に雑誌がありましたが、その雑誌の中で日本の紹介でこういう美術館があるというような紹介があったんです。その美術館の中で5000年とか8000年とか1万年までの前の伝統的な手作りのものが日本で展示されているというふうに示されていました。They had one container about the size of this box. It was just about this size. それでこの私が今持っているものと同じぐらいの箱があって、And it had 3 legs. One here, and one toward the center of the back. And it was perfectly balanced. 3つの足が下にあって、で完全にバランスをとっている状態でした。And they were talking about what it was used for. それは何について使われてたとかそういうような説明書いてあったんですが、 10,000, more than 10,000 years ago. 1年の前のことが1万年も前のものだというふうに書いてあったんです。And they talked about the societies, the structures, and their laws and their beliefs at that time. それでその時の社会の信仰とかその時の社会のシステムとかの話もあった。In many societies, for those days, they had even things that we talk about today. We talk about things that they had that we don't have today. We don't follow it. 昔のそういう社会の中で今ないものもそれで我々は今話をするとかそういうものが結構あったと思います。That is a proof against. That's proof against the theory of improvement over years, because we're worse today than we were 10,000 years ago. これが進化論の逆であることを証拠ですね。1万年よりも今は進んでいるというよりかも悪くなっている状態じゃないでしょうか。前あったものが今ないということですから。But to make it easier for some of our young people to understand, I won't talk about something 10,000 years ago. I'll talk about something only 10 years ago. でも皆さん、特に若い方々にはあまり面白くないでしょうから、1万年前の話よりも10年前の話をしましょう。I will ask everybody in this room 皆さんに質問します。one question. 一つの質問。Do you remember when people were smart and phones were dumb? 皆さんが電話がスマートじゃなくて、人がスマートで電話が悪かったという時代を覚えていらっしゃるんでしょうか。
Today we have the phones are smart and 今はもう10年後の逆ですね。さあ、フォンがスマートになってる。and common sense. I don't know, how do you say common sense in Japanese? 一般知識。Huh? 一般知識。Is that right? Think so? Yeah, common sense. Okay. They said common sense. Today, people, they're saying common sense is like deodorant. 今この時代はカモンセンスがデオドランスのようになっていると言われています。Because the one who needs it the most doesn't use it. なぜなら一番必要な人が使わないからです。If you think about it, that's the problem. The human beings today are not even using their common sense. ですから今の時代の人間はカモンセンスもまだ使ってないんですね。For instance, when the atheists want to quote somebody famous, they talk about Aristotle, Socrates, these great philosophers from the time of the Greeks and the early Romans. Yes? グリシアの時代のとかローマの時代のアリストソクラテスとかの話はすることがありますよね。All of them believed in some kind of God. All of them believed in some. You should keep up with this. It's very interesting. God. They all believed in some kind of God. もうみんな何だか私で神様を信じてません。ちょっと食えなかったので申し訳ないですが。That's okay. I almost fell asleep too. Anyway. So now we come back to the subject. Let's come back to our subject about coming to Islam. それでは私がまたイスラムになったという話に戻りましょう。Islam does not ask us to go beyond our own thinking capacity to be able to understand what Islam expects from us. イスラムでは私たち人間が想像できるとか考えられる力、それを超えて何かを求めることはありません。The Quran presents everything that we need to know in some of the most simple terms, so that anybody, even in translation, will get the picture of what is being said. 人間が知らなければいけないものが全てコランに簡単な言葉で書いてあります。だからコランを読めば、またはその翻訳を読んでも、もう非常に簡単に誰でもわかります。Number one, there is God. Number two, it's easy to comprehend. Number three, use your own common sense. And number four, declare it, say it, and then act on what you know. まず1番は神様の存在、神様が存在しているということ。それで2番目はそれを理解すること。3番目はそれを自分のカモンセンスで考えて、4番目はそれを証言する。自分の言葉で神様がいることを証言することで、それによって義務付けられたことに行動をするということだけなんです。The simplest things are explained in the best way for anyone who wants to really know, wants to understand. It lays it out very clear for all of us. コランには物事が分かる、理解したいという人のためにはもう非常に簡単な言葉で説明されています。自分が理解しようと思えば全然難しいことはありません。One of the things that we can think about very quickly is that every language that's ever been in existence on this planet, every language on this planet, even languages that had maybe only 200 words, 100 or 200 words, very small language, every language always had a word for God. まず一つはこの地球上に存在するすべての言語、
例えばもう100単語か200単語ぐらいのマイナーな言語であっても、すべての言語に神という言葉はあります。Does Japanese language have a word for God? 日本語でもあるでしょ Why? う。なぜでした？ Why? Why does every language have a word for God? どうして神様という言葉はどんな言語にもあるんですか？ We would consider the language deficient if it didn't have a word for things that exist. If you have a language that has no word for human, we'll say it's not a language. It has to have the word human in there. 人間という言葉がどの言語にもあるんですから、それは人間がこの地球に存在するからですね。And it should have a word for man and a word for woman. それで男とか女という言葉もあるんですね。男と女が存在するから、そのために言葉もあります。It should have a word for adult and a word for child. もう子供のことも、それ以外のことも、すべて存在するものには単語がついています。It should have a word for day and it should have a word for night. 昼も夜も同じでしょう。At least because we know these are the things that all of us accept. Everybody accepts this. もうこれが誰でも知っているものですから、それについて説明できますよね。その単語があります。So it makes sense if there is no God, then some of these languages shouldn't even have that in there, especially these very small languages. それで考えると、もし神が存在しないなら、すべての言語にその言葉がどうしてあるんでしょう。特に小さい言語とかそんな単語なんてなくたってよかったでしょう。Consider this. For over 100 years, our educators, our scholars, our scientists have been telling us in every level of education that human beings came from monkeys and there is no God. もうこの100年いろんな学者たち、教育担当者たち、研究者たちはもう人間が猿から生まれ変わって進んでこういうふうにできたということで、神なんて存在しないということは言ってますね。And when they started doing this, atheists were maybe only 1% of the whole planet. それでも無宗教の人でも地球上で多分人口の 1% しかいないんです。And after 100 years of this, there's still only 6%. で100年の説得によってももういまだに 6% ぐらいしか増えていません。You have to know that still inside of most people, they still believe there's some intelligent design behind everything. Why? ほとんど全ての人が自分の中で、世の中に存在するものの裏には何らかのスーパーパワーがそれを計画したという力があるということを信じていますね。Now, if you ask the atheist, why don't you believe in God? 無宗教の人になぜ神を信じないのかと聞いたら、His only answer could be, well, there's no evidence. ほとんどの場合はその答えは何も証拠がないからということです。There's no proof. もう神の存在は証明できないからです。Islam will be the first one to say that there is no proof for a God that's in the creation. イスラムがWant me to repeat it? No. イスラムがこの神が作ったものの中には神がいないということを言っています。Islam will be the first one to say there is no God like many of these religions claim. たくさんの宗教がクレームしているような神はないとイスラムが言っています。Islam says God is not like a man. イスラムの考え方は神は人間のようなものではない。Not like the son of man, the son of Adam. アダムの息子である、人間のようなものではありません。He is unique. 神はユニークである。He is unlike the creation.
There's nothing in the creation that's like God. 神は製造者であるから製造品と似ているものはありません。If you understand this one point, just only one point, you can begin to understand the real Islam. このポイント、この一つのポイントが非常に大事です。これを理解していただければイスラムのことは理解できると思います。God cannot be compared in any way, in any shape, in any form, to anything that exists in the creation, anywhere, anytime. どの時代でもこの時代かこの時代、神が作った製品、まあ人間も含めて製造物と神は似ているわけがないということです。So it means that you cannot use your sensory perception to actually experience God in the first person in front of you. ですから普通の人みたいに五感で神を感じることは確かにできません。And what's interesting is, this is in the Bible, but they forgot about it. これは聖書、バイブルにもありますが、キリスト教の人たちがそれを忘れているのです。In the Old Testament, in chapter 23, verse 19, in the book of Numbers, chapter 23, verse 19, it said, God is not a man. 旧約聖書の23章の19節では、神は人間ではないというふうに書いてあります。And then it goes on to say, and God is not the son of man. それから神は人間の息子ではないというふうにも書いてあります。So these people who are representing God to be a human being or like a human being or have any qualities like something that exists on this planet have very much misrepresented the God, the real God of Adam and Abraham and Moses. ですから人間とかそれと似たような形で何らかの形で人間とか我々が解釈できる特徴を持っているという形で神を説明するとしたら本当の神を理解できてないということです。Now I will tell you the thing that really set me up to start thinking about God in the right way. それで私が自分が神について考えるきっかけになったことを話します。When somebody says they don't believe in God because they can't hear God, they can't see God, they can't smell, feel, taste, or have any sensory perception about God, I tell them, today, we totally agree with you. This is what we believe. もし誰かが神様は自分の五感で感じられない、見ることができない、聞くことができない、触ることができないということを言われたら私も当然私も全く同感ですと言います。そういう形では神を感じることはできません。But at the time when I was still a Christian, we had a lot of things, the way people were explaining translations of the Bible according to what they wanted to believe. でもちょっと昔のことを考えますと、自分がキリスト教だった時のキリスト教の牧師たちが自分なりに自分が信じ込んでほしいという形で説明してたことが思い出します。The Quran has been preserved as no other document. I'm not talking about religion now. I'm saying in history, no other document has been preserved like the Quran. コラーンが実際神から提示された時と同じ形で守られている。それがコラーンだけなんです。それ以外の宗教の本だけではなくて、世界のどの本もどの文章もこのように保護されているものではありません。Some of the ancient documents that we're familiar with around the world, for instance, the Iliad and the Odyssey from Homer,
You've heard of this? ホームでなんか歴史的な書類とかが見つかったというのがあるんですが、Many people talk about these two famous documents. But did you know they discovered that this really was not written, what we have today, not written by Homer, but rather it was written by some of his students. 今世界中でそれが話がされているんですが、本当にそれがホーマーが書いたものではなくて、その彼の生徒が書いたことが分かりました。And what was Shakespeare's work? We know about Shakespeare, right? シェイクスピアなどと皆さんご存知でしょう。But there are many versions of the Shakespearean stories and plays, and again, many of his students or people he taught actually came up with what we know today that we attribute to Shakespeare. We're not positive exactly what he did write about his own plays. シェイクスピアの今いろんなプレーもいろんなバージョンがあって、全てがその本人が書いたものではなくて、彼の生徒とか彼の教え子たちが彼に習った通りとか、自分がこういうふうに習ったと思ったものを書いたものがあるんです。The Quran is preserved today by oral transmission. It's from the speaker to the one who hears it, who memorizes it, and carries it forward. This is the method of learning and teaching Quran. でもコランは元のままに保護されています。そのまま文章を保存されています。それで文章の形だけではなくて、聞く人が覚えて、それが次の人に伝えて、それをまた聞き覚えているという形で、全く元の形で保存されています。And in the Quran, it tells us this statement. And I want to share this with you before we end. This is what I want to share with you from the Quran to help people to see what we do and what we don't believe about the real God, the one who really created everything. それで全てのこの世を作った神について、コランがどういうふうに説明しています。それは皆さんと共有したいと思います。أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Oh, sorry. I'm supposed to translate from English. You're right. And this is going to be a double translation because you're going to hear from the English to the Japanese. But this is exactly what happened to the Bible. Same thing. He's not going to say what it really means because I'm not really going to be able to say it either. You have to have the original language. これが今本当に通訳の問題が出てきたんですが、アラビア語が直接ではなくて、私が英語ではなくて、それで通訳がその英語から日本語でする。だからそれが本当にバイブルもいろいろ変わったという理由の一つであります。But we'll try. でも、ちゃんと説明するようになります。Allah, the one whom beside Him there is no other deity, no other God beside Him. アッラー以外に崇拝に値するものはない。He is the living, the always living and always self-sufficient. 永遠に持続的に生きている神であります。He doesn't require sleep and he doesn't get tired. 眠りも休むことも必要としないです。To him belongs everything in the heavens and the earth. 天から地まで全てが神のものである。Who is there that could come between him and his creation as a intercessor, except that he would have to give them permission to do so in the first place?
神とその神が作った人間の間に入るものは神自体が許可しなければ誰も入ることができません。He has full knowledge of everything from the beginning to the end. All knowledge of all things, and you have no knowledge except that He gave it to you in the first place. すべての知識が神にある。最初が最後までの知識が神にある。人間は神が教えたものしか知識がありません。As He wills. 神が望むものしかありません。His chair extends over the universe. And the earth, his chair, his kursi extends over the universe and the earth. And He never gets tired of taking care of it, preserving it. And He is mighty and above, majestic and above all things. 天から地まで全てが神の支配の中にあって、それを全て管理するのにも神は疲れはしない。神は偉大である。This is in chapter 2 of the Quran, verse 255. トランの2章の215節にこういうふうに説明されています。It's called Ayatul Kursi. これはアヤトクルシと言います。And for the benefit of the Muslims here, the word kursi here does not mean arsh. It does not mean the throne. イスラム教の人たちがこれ勘違いしているところもありますから、ここでこのアヤトクルシというのはスローンではありません。They asked the Prophet Muhammad, peace be upon him, is this the arsh of Allah? Is this His throne? He said, La, it is not. 人々が預言者ムハンマドサルに聞かれました。このクルシという意味が神の He told him it's the kursi. Kursi means a stool or chair in front of the arsh at the level of the feet. クルシの直訳の意味は椅子ですが、それがアルシュの、その天の前にある椅子のようなものであるということを説明されました。And he says it compares in size. He's comparing something in size to the universe. As you would take a ring and throw it into the desert. それを宇宙と比較することは、それに対して砂漠の中に一つの指輪を入れるというぐらいのその大きさの違いがあります。Now, if you think about what I just said, the ring in the desert is how do you make a comparison? A ring in the desert. 大砂漠と小さな指輪をどれぐらいのどういうふうに比較されますでしょう。And the universe is the ring, and the kursi is the desert. で今の例で言うとこの宇宙が指輪であって、アンダーのクルシー、椅子は大砂漠ぐらいの大きさのものである。And then the sub-narrator of this same hadith said that he also says that the kursi compared to the arsh is like a ring in the desert, meaning now all of a sudden, as big as this kursi is, compared to the arsh, it is a ring in the desert. それからこの預言者のママの言葉をさらに説明がこういうふうにある。クルシー、椅子、アラーの椅子がこの地球、この宇宙に対してもう大砂漠ぐらいのものである大きさのものであっても、それがアラーの管轄すべてにで考えると、それがまた大砂漠との小さな指輪と比較するぐらい小さいなものなんです。つまりそれぐらいアラーの神の管轄する支配するところがもうすべてに広がっているということです。وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. This now shows you Allah, He is mighty and greater
and more majestic than even the most advanced thing you could think of, the biggest thing you can think of, and that's why a Muslim will say Allahu Akbar. Allah is the greatest, He is the supreme, and there's no comparison whatsoever to the universe even, much less a human being. それでアッラーが偉大であるというふうに、翻訳されるんですが、その偉大さがもう人間が考えられる偉大さ、この大宇宙とかそれ以上のことも考えられるものよりももっともっと偉大である。ですからいつもイスラム教の人がアッラーアクバルと言うんですが、それも同じ意味でアッラーはその考えられる全てのものより偉大であるということです。I hope you can understand from our translation why this is so important to comprehend. Why is this so important? Because if anybody wants to have an intellectual discussion about Allah, they need to know the meaning of this ayah. 通訳を通して意味が変わってないことだろうと思いますが、やっぱりこのアヤの意味を理解しなければ神の存在のことは多分理解しづらいですから、その神の存在についての知識的な議論をするなら、このアヤ、この説の意味がやっぱりきちんと理解する必要があります。And an atheist would be smart to study this. An atheist, a mulhid, would be smart to study this because then he can say to every religion, I find where you're wrong because this ayah proves all religions wrong except one. And this is a proof. このアヤを説明がちゃんと理解すれば、無宗教の人もやはり今までのすべての神が存在しないとかという宗教が嘘であるという結論まではつきます。やっぱ神は唯一である、一つであるということ結論が出せると思います。Every false religion will represent God to be like something. Every false religion will always be exposed because they will try to make the God like something that humans can deal with and actually say that they are in some way maybe better or at least like the God. すべての正しくない宗教ではやっぱり神の存在の説明、神の形とか何とかを人間が理解できるものと比較したりすることがあるんです。ですからやはりそれが正しく説明できないですよね。神と人間がやっぱり違うものですから、人間とか人間と似ているものと比較しても正しい結論にはなれないということです。Now, is there proof, and this is the final thing we need to say, is there proof that God exists? それでは皆さんに伺いますが、神が存在するという証拠が証明できたと思うでしょうか。The Quran is the proof. コラン自体が証拠です。This is the number one proof, and every Muslim understands that right away. イスラム教の人はみんなもちろん信じていますが、それが第一の証拠であるということ、コラン自体が神の存在の証拠であります。The Quran offers a challenge. If you're in doubt about it, bring a book like it. で、コランがこういうふうにチャレンジしているんですよ。これについてなんかお互いがあるなら、じゃあ自分の他の証拠を持ってきなさい。Show me any book that 1.5 billion people wish they could memorize. 他に何かコランのようなJust say a bunch of people. 何万人、何千万人が覚えられるものって世界に他にありますか？ How many Muslims in this room would like to memorize the whole Quran? ここでイスラムの中で覚えてる人が How many Muslims are actually working on it right now, trying to memorize the Quran? もう Yeah. Ask this same question in the university full of Christians and you won't see one raise their hand. I didn't ever see any raise their hand and say, I want to memorize the Bible in the original language of Hebrew or in Koine Greek or anything else. They look at you like you're stupid. コランを暗記するというふうに今質問したらこんなたくさん手を挙げたんですが、バイブルを暗記する人とか質問したらもうなんかバカみたいに見て、そんなするかというような顔で見ていたりするんですが。And the Hindus have something called Sanskrit.
How many of you heard of Hindu Sanskrit? ヒンドゥー教の人がサンスクリット言語とあるんですが、聞いたことありますか？ How many of you met a Hindu that memorized it? 誰かがこういうそれを暗記している人と会ったことありますでしょうか？ The pundits for the Hindus ask Dr. Zakir Naik for information about their Sanskrit because he has memorized a lot of it. イスラム教の人がインド人がザキル・ナイクという学者がいるんですが、彼こそがヒンドゥーのいろんな本を覚えてて、ヒンドゥーの宗教家が彼に聞いたりするんです。What I'm saying, and I come back to the same thing, this is a proof, but it's only a proof for Muslims, so what's the proof for a non-Muslim? まあこれが証拠ではあるけど、それは多分イスラム教のためのイスラム教たちが証拠であると思いますが、じゃあ非イスラム教たちにはどんな証拠があるでしょう？ Because you cannot see God. No one has ever seen God and lived. This is what the Bible said, that's what Islam teaches us. No difference. 神は見ることはできません。誰も今までもちろん人間が見たことない。それがバイブルでもコランでも同じことを説明されています。So that means Jesus cannot be God. ですから、イエス・キリストは神であることはありえません。Because people saw him. なぜかというと人間がイエス・キリストを見ましたから。This is clear. それが明らかでしょう。From their own book, it said God is not a man. Jesus was a man. He wasn't a woman, was he? キリスト教の本である聖書であるバイブルにも神は人間ではないと書いてあるんですが、イエス・キリストはやっぱり人間でしたから。And Allah is not a woman, and Allah is not a man, and Allah is not like a man or a woman. Allah, even the word Allah, has no gender. でも、アッラーは男でも女でもない。アッラーという単語も男性名詞でも女性名詞でもないということなんです。In other languages, when you try to translate it, you'll make a problem. But in Arabic language, the word Allah has neither male nor female associated with it. 他の言語に訳するときはどっちかになったりすることがあるんですが、元のアラビア語でアッラーは男性名詞でも女性名詞でもない。When we hear Allahu in Arabic, that means Allah, He is. Allahu, it's only out of the respect, like you don't say it, you don't say Allah, it, but it's only out of respect that you say He. Who Allah did. He is the one. But it's only out of respect because it is not giving any gender to Allah. He is unlike His creation. アッラーという言葉の訳するときは英語とかでも日本語でもカレーとかということでするんですが、それが尊敬という意味でなんか生き物じゃない、ものみたいな言い方をしないためであって、いつとかという言葉を使わないだけで、アッラーという単語自体は男性や女性の特徴は持っていません。The only thing we need to discuss now, the only thing that needs to be brought up for discussion now for the atheist, one simple little thing is to give him proof. We have helped the atheist disprove every religion which he already doesn't believe in, but now we can give him the one proof that he needs to be successful. 無宗教の人のために今までいろいろなそのアッラーの存在のために証拠を出して話をしてきましたが、最後にまた話したいと思います。And we'll go back to common sense. それがまたカマンセンスの話に戻ります。Every human being has at least a certain level of common sense. 人間がすべてのある程度のカマンセンスがありますね。Now we said you can't see God, you can't hear God, you can't smell God, taste God, feel God. You cannot even imagine in your mind what is God like. He is unlike. He is not like anything. 神を見ることも聞くことも触ることもできないし、もちろん想像することもできないから、どういうものがどこと似ているというものも想像できない。なぜならその我々が想像できるものと似ているものではないからです。But he left many signs, proofs, ayat for you to see, and if you observe the signs, then it becomes easy to know that there is God. でもアッラーの存在についていろんな印があるんです。いろんな形でコランの説もあるんですが、その印から考えたらアッラーの存在がわかるようになります。We'll use the last
couple of minutes to say a couple of simple things. それでは最後にちょっと簡単に説明します。 Look to the universe. ぜひ宇宙を見てみて The ください。 atheist says the universe came from a big bang, an explosion. Boom! 無宗教の人たちがビッグバンによってこの大宇宙ができたと言うんですが、 That doesn't explain what blew up. Where did that come from? でもそれだけでは物事を説明できないんですね。どこからどういうふうにそのビッグバンになったということですが。 Where did the material, where did the matter, where did everything in the universe come from? How did it start? If you say it started with a bang, that means something blew up. でもビッグバンとかという言葉であっても何かが大爆発したということですが、その爆発するには何かのものがなければならないですね。そのものがどこから来ましたという質問が残ります。 And when something blows up, what does it look like when it blows up? ものがなんか爆発したらどのような形になりますか？ And don't talk to Muslims about blowing up something. イスラム教の人とはそういう話しないでください。 They said we're the experts on blowing up something. 我々は最近そのエキスパートになってきます。爆発の。 But when you got it. But when something blows up, it's chaos, it's horrible, it is terrible. This is nothing that you want. Nobody is happy with an explosion. Nobody. 爆発というのがやはりひどいものであって、誰もそれを望むものではない、誰もそれでハッピーするものではないことなんですね。 So if the universe came from such an explosion, I have a question. でもしこの宇宙がそういう爆発からできたなら、私はこういう質問があります。 My question is, if the universe came from such an explosion, how come we see something beautiful come out of it? Can he have some coffee? How? Me too. How can something beautiful come out of such an explosion? 爆発が綺麗なものが生み出されることはあり得るんでしょうか？ If I take a glass, 一つのコップの例がいき to まし the ょ street, if I go to the street and drop the glass, what will happen? う。道路に落としたらどうなりますか？ Does it fall down and make little small glasses? それで落ちていくつかも小さなコップになるんですか？ Then every time I drop another glass, it'll never be the same, true or false? で何回やってもどんなグラスを落としてもそれが小さな綺麗なグラスになるということはないでしょう。 Nothing beautiful, nothing nice, just broken glass. 何も綺麗なものが生み出されない、もうただのゴミだけでしょう。 So we know the Quran tells us that there was a division of mass. We know that there was something, you want to call it big boom, okay, it happened because Quran said this. It was Quran that said this before these atheists came up with the idea. この無宗教の人たちが言う前からコランがこういうなんかマターがあってそれが分裂したということは説明しています。 1400 years ago, Allah told us in the Quran that He is the one who divided up the single matter that was there. He's the one who divided it up and brought all life out of pairs, out of water. Out of water and out of pairs. Pairs, male, female, everything. This is what Allah said. 1400年前に掲示されたコランにはこうちゃんと書いてあります。アッラーが一つのマターを分裂させてそれで大宇宙を作りました。でその中から全ての生き物が生まれて全ての生き物をペアでその男女の組で作りました。それで自ら作りましたということをコランに書いてあります。 So that's going to be the first part where we'll start. You can't see the God. You can't hear the God. There's no way except by His signs. And we now mentioned one sign. Look to the universe. The universe is what? What is the universe? ですから神を直接見ることは聞くことが触ることはできないんですから神を理解するにはその印からでいかなきゃいけないんです。でその印の一つは大宇宙であります。 The universe is round globes. They're round
spheres, balls, floating around in the air. Yes or no? 宇宙っていろんな丸い物からできているんですね。丸いものが回ってお互いに回っているということでしょう。There's no rectangles, no triangles, no squares. They're all round. Yes or no? 三角も四角も五角もありません。もうすべてが丸いものです。And all of them are rotating in orbits around other globes that rotate around other orbits of other globes. All of them doing this thing. すべてのこの丸い物体が他の何かの周りに回っている。すべてに対してそれが言えるんでしょう。But when there is an explosion, and we can have those, like two things can collide. When something like that happens, it doesn't make little round things going around, it makes a mess. でも実際、この地球でもいろんなものがぶつかるんですが、ぶつかってとか爆発によってこんな綺麗な丸い物体ができるものはないでしょう。And you see this through a telescope, yes or no? それで望遠鏡で見たらやっぱりそういうように見えるでしょう。So now let's take a microscope. What do you see under the microscope? それで非常に目に見えないもの、小さいものを見てみましょう。Molecules and atoms. 電子の世界、もし見てみたら I think he's doing pretty good. What do you think? He's doing good. I'm giving you a lot of words that you weren't ready for. So under the microscope, you're telling us the molecules are these round things, right? And they're made up out of atoms. These are round things. And the atoms are made up out of proton, the neutron, electrons. And these are round things, and all of them going around in orbits and in circles, yes or no? 電子の世界に見てもそれは大宇宙と同じようなものですよ。すべての丸い物体が電子も丸いし、その中でまたエレクトロン、プロトンがエレクトロンがプロトンの周りを回っている。ですからエレクトロンがニュートロンの周りに回っているということですから、それも大宇宙と全く同じ現象でありますね。I think his scientist's name was JAL, J-A-L, not Japanese Airlines. なんかジャーンという科学者がいました。陸空じゃないんですけど。And I believe he was in Switzerland, maybe it was Sweden, but it's a long time ago, but I read what he said. He said, listen to this, we don't have enough room in the universe to try to calculate the improbability of accidentally bringing the right combination of molecules together to make one proton, or one molecule of protein. All life is considered like, comes from protein, you know. We don't have enough room in the universe to calculate the improbability of coming up with one molecule of protein. この地球のすべての生き物とかのベースになっている原子、例えば言いますと、その科学者がこう言いました。こういうような綺麗な原子が自己的になるということは、この大宇宙でどんな計算しても計算ができません。事故とか爆発的なものでこんな綺麗なものができるということはもう計算上も無理です。So now we go back to the common sense one more time. If I'm walking along the beach and I see footprints on the beach, do I think the water came in and pushed those footprints there like that? Or do I know a human being walked there? それでまたカモンセンスの話に戻りましょう。例えば海岸に行って海岸で足跡が見えた。そういう足跡を見てここに水が来てこういう足跡ができたというふうに思いますか？思わないでしょう。やはりそこで人間を見てないけど人間の足跡である、ここは人間が歩いただろうというふうに思いますね。If I'm walking along the road and I see the footprints of a dog, do I need to see the dog to know those are dog footprints, or I just know this is a dog footprint? 道路とか歩いててやっぱり犬の足跡を見たら別に犬を見てなくてもこれだけ犬もここで歩いたというふうに分かりますね。Even when we study archaeology,
We know that there are certain things in science, and we study anthropology, we look back in history, we know by a picture or diagram that when we see this, it means this kind of animal, that kind of animal, or a human being did this or that. We don't have to see it happen to know that it happened. We understand by using logic. 何千年の前の歴史を見ても、その歴史学を勉強することでも、やはり全てのものを誰も見たことはないんですね。でもいろいろその跡があるとか、そこから考えて、カモンセンスとかロジックで考えて、これはこういう形であることは計算したり、それで理解しようとします。So alhamdulillah, that's the proof for us is to use your common sense, use your logic, and then read the Quran. Again, you can read it in translation at least to get the idea, and then understand who the God really is, and then you'll understand why myself and so many others have come to Islam. それで結論はカモンセンスを使ってコランを読んで、そしたら神様の存在がわかります。それで私とか私みたいなたくさんの人がなぜイスラムになっているということの答えも出てくると思います。What is the word in Japanese language for key? What is key? Key. Kadi. Huh? Yeah, key. The only thing I left out was the key. You want the key? じゃあ今日ここで鍵だけを残します。欲しいんですか? Because all of your common sense and all of your brain together will never give you the answer without this key. このキーがない限り、すべてのカモンセンスでもロジックでも答えが出ないと思います。The key is right behind me, and it's right in front of me. このキーは私の後ろであって前にあります。It's behind me, and it's in front of me. 私の後ろと前にあります。The human being has to ask the Creator to guide them. Without the guidance, you will never find it. So it's behind me, and it's in front of me. 人間は創造者に誘導を祈らなければいけないんです。ですからそれにはこういう前に今私が手に物を持っているということと後ろに持っているのがガイドのロゴがあります。And this is how we end our program with a commercial. このコマーシャルでプログラムの今日も終わらせたいと思います。Because if you want to be guided, we know as Muslims the only way is to ask, Ihdina Siratul Mustaqim. 神様に誘導してほしいならやっぱり誘導してお願いしますというふうに神に祈らなければいけません。And this has some conditions, so read the very next chapter. Read Surah Baqarah. The first few verses tells you what it takes to get the guidance and to be successful. それでコランの第2章の最初の何節かを読めばそのガイデンスのことがわかると思います。And I've seen it 100%, never fails. Any person who's sincere in their heart and says, God, even if they don't believe in God, if they just say, God, if you're there, if you hear me, guide me. If they will do that with sincerity, they will be guided, they will be Muslim. I've met atheists, and I've met the agnostics, I've met Christians, Jews, I met Hindus, I met people from around the world. All of them, they came to Islam, and they all said, I asked to be guided, and here I am. これは 100% 言えることです。私は何人にも会ったことがあるんです。無宗教であったり、あるいはユダヤ、クリスト、ヒンズー、他の宗教であってイスラム教になったのはなぜかといったらやっぱりこれが自分の心からガイドしてほしいというふうに神にお願いした、祈った、それで努力した、そしたらガイドされましたというふうに言います。ですから心を持ってちゃんとガイドするように神にお願いして、それで神がガイドしてくれるということです。If you would like to know more, if you would like to be in touch with us on a regular basis and see what we're doing all the time, we encourage you to do that. Our website is the same as our satellite broadcast. It's called Guide Us TV. Only difference, when you go to the internet, you put in Guide US, like it's one word, .tv, guideus.tv.
私たちの活動とかどんな、いつもどういう活動をしているかを皆さんご存知ないでしょうけど、それを知りたい方はこのウェブサイトやテレビにつながってください。guideus.tv というインターネットのサイトを通して我々の活動を見ることができます。Alhamdulillah Rabbil Alameen huwa alladhi ja'ala al-muslimin ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. すべての賞がアッラーに、すべての称えがアッラーにあります。皆さん今日はどうもありがとうございました。Jazakallah, Syeikh Yusuf Estes. So for everyone who has questions written form, then could you please passing in front? The Sheikh has no time right now. You can send us. Anybody have a question? Anybody have a question? Raise your hand. No, see, I told you no questions anymore. But if you come up with a question, you can email us. Very simple. Contact CONTACT @guideus.tv, or go to the website and you'll see a lot of stuff where you can do that. We have many websites. Would you like to see our many websites? Go to links, LINKS, links to Islam.com. You'll see our websites are there, and you'll find lots of answers, okay? Okay, Jazakallah, thanks. So that's the end of the program. I hope we will get benefits, all the infos on that. So we have the links, the emails, everything. So just hold to check, then inshallah Sheikh will respond to questions. So that's all the program. So after this we prepared a bento for everyone. The program of